Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Pilot Mas Chow. Pilot Mas Chow kedatangan paket lagi ya. Kita unboxing aja apa isinya. Simak video berikut. Cekidot. Susah megang HP. Baterai telo guys, berat ini, nggak kayak baterai yang biasanya yang nggak ada kemasannya. Ini berat. Rekomend seller bener ya ini. Kita lihat ini apa isinya. Ada kwitansinya guys. Jadi DJI channel hobi, terima kasih channel hobi, recommended seller, Jos, seller terpercaya channel hobi. Apa aja yang didapat, kita buka aja. Made in China baterainya, baterai telo ya. Terus 1100 mAh 3,8 volt. Jos ini. Kemasan juga rapi, terlindungi sama ini apa, spons. Jadi aman. Jos bukan nama. DJ channel hobi ya. Itu alamatnya ada di Pondok Indah Mall. Top lah. Barang udah sampai ya tinggal dites aja. Semoga lem-temnya sesuai ya. Apa sih? Kasih suara. Kasih suaranya. Kasih rengket. Ada buku panduannya. Kalau yang ori bukan abal-abal. Ya harga beda tipis sama yang second, mending beli yang ori aja biar puas. Nggak beda jauh harga, tapi puas. Oke, tinggal tes aja. Ada tanggalnya guys, ada barcode-nya. Oke ya, cukup sekian. Belinya di biasa di hijau, legbar hijau di channel hobi. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggal tes play. Oke, assalamualaikum.